Tangwi sao. Swmai tangwi sao. Ano. Ano. TNA bodolni. TNA bodolni. Adong chongjakmani. Adong chongjakmani. Abono ang. Abono ang. Khabai khubai. Khabai khubai. Goswi nakha. Goswi nakha. Ang. Ang. TNA bodolni. TNA bodolni. Raida twi. Raida twi. Tongnai. Tongnai. Dophani hamkrai. Dophani hamkrai. Samung tangna bagwi. Samung tangna bagwi. Je barja. Je barja. Bokjakmani. Bokjakmani. Abono ang. Abono ang. Je mansak. Je mansak. Khabai khubaino. Khabai khubaino. Tangnai. Tangnai. Kaitor angno. Kaitor angno. Hamari rithung. Hamari rithung. Hambai. Power o achukmani pore, prai 3 month ni pore tini IPFT ni jara employee organization tongnai rok, borokni kaisa state, one day state conference. Aro state conference o borok chwngno invite rwmani bisingo phaikha. Belai khe chini borokni bisingo election ni jorao urum urum wngwi tonglaimani, tabuk election paiwi, tabuk tei kisa, tamo hin, TNA ni songothon teisa reactive, upgradation wnglainani bagwi borok salsani conference rihamani o borok motamuti bangkha, tei program o bo manjakha. Tei oro program o chini BJP ni Tripura Pradesh Committee ni mananiya sabhapati bono invite rwmani bisingo bo phai sok paikha. Tei oro program o chini prakton montri hai khe ba tabuk ni party ni president Ata Prem Kumar Reang tongo, tei party ni general secretary chini Sir Swapan Debbarma, omo hai khlai kwbangma leader no chwng tini manjak laikha, program tabuk motamuti cholai tongo, successful haino. IPFT from beginning ni simi chini issue, chwng obono support khlaio. 2009 ni simi chwng IPFT songothon swnamwi phaimani simi, abono chwng continue chini movement o, chini banner o, chini demand o, chini charter of demand, aboni issue tongo, chwng IPFT bo chini Kokborok kok bai khlaiwi chwng Roman script no chwng demand khlaio, abono wngnani wngthung. Haino chwng beginning ni simi tabuk porjonto chini support ba chwng demand khlaio. Tabuk je, specially tabuk je issue kalai tonglaikha. Abo tabuk election to paikha, election paikha hwnkha hwnkhe montri, MLA ba minister ba party chwng achukgwi government ni je system o chwng bahai khe road map khlainani, at least to chwngno to, chwng to jora mananai bile, jora tamo hin chini party tongo, brotherhood organization tongo, chini sikito mohol tongo, TNA tabuk kormochari mohol tongo, jubo songothon tongo, mohila songothon tongo, chwng achugwi chini road map chwng swnamnani bagwi chwng tiyar wnglai tonglaio. Tabuk abo chini, tamo hin, Roman script ni issue no twiwi others political party tongnairok, opposition tongnairok, tabuk abono highlight khlaiwi government ni thani o pressure raise khlainani bagwi je issue tubui phaikha. Age nini Congress ni jorao a issue biyang kwmai tong. Congress ni jorao bohu borok MP wngkha, minister wngkha, MLA wngkha. Nini lai thangnai prai continue 35 years CPM. Media persons rokno tini chini TNA bai kobokjak salsani conference tongmani, hingke o conference o chini ad hoc committee tongmani, central committee, abono swbaiwi chwng full fledged kaisa committee khaka, 32 jona twi chwng tini kaisa committee panel khaka. Hingke obono central committee, tei tinini o central committee 2 bosorni bagwi khajak. Hingke o tinini je conference ni 2 bosorni bagwi khajakni bisingo president chongjakha chini borom gwnang Sir Birolal Debbarma, tei general secretary chongjakha ang sakpha Prashanto Koloi. Hingke aboni loge tongo chini vice president aat jona tongo, tei AGS tongo aat jona, chief organizing secretary tongo chini Prakash Debbarma, tei finance secretary tongo chini borom gwnang Roti Debbarma. Aboni sate sate tei chini advisory committee bo haino chongjakha. Advisory committee ni chairman wngkha chini borom gwnang Sir Subodh Debbarma, bo TRBP ni chini deputy director, tei boni logo member rok, sat jona no tei member chongjakha, total 10 jona member tongo. CA orthat Central Advisory Committee ni, chwng ulo abo fill up khainai, thik omo hai kheno chini Central Executive Committee ni bo haino tei kisa chini fill up wngya tongkho, aborokno chwng next CEC meeting achukmani pore chini Central Committee no chwng full fledged khainai, tabuk full fledged no, tamo khe chini constitution ni mutabek chini 70 jona theke 250 jona chini CEC member tongo, aboni bagwi chwng next time o chini CEC meeting o chwng pura full committee chwng khapinai ba najaknai. Hambai. Dophani bagwi, dophano phiyoknani thangtharo chwng chini dophano socially, economically, educationally chwng bebak dikno nahorwi chwng